Ti Masakbayan. Tinapalabas, pimusay ti ama ni Rafael, kat nalaos ti sakit tinakam na. Saan mat ang nagkurang ti inana anang bagbagakan kwa na. Ngampasig apan nagibalas tinaimula iti panunot na. Iti sabali abangir, sang kadamag niluningning iti ama na, no apay asaan ang matatao iti balayda. Impalawag nga ron ti ama na, ama ipapan iti trabaho ti gapuna. Kabayatan na, inkadang ni Rafael asumangat iti bantay, taadda sa pulan na. Itagagayam, denggan yu tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel! Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y. Tanasa makabantay to'y ayan ko. Uy, sapay ko ma. Ta sa anak ama paay, kat mabirukak ita. Ha? Adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay anay sarong ka dito'y ayan mi. Siyak ni Rafael. Kat agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Kat ingkaro na iti pagbaludan ti saan namat abasol. Kat binaybayan da iti pagbaludan. Aging kapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsenda ko ma. Kat sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklang. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga akayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod, sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Ay, nasakit ti riknak. Makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mat ti maaramidan tayaw. Wan nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umada. Wan taam kenda nga mga nuad na ti masalaw da ijay. Saan damot kit di basta-basta mangdagran no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaro no apang panunutan da. Ay, wan nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo lata. Nasaysaya at siguro, no bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Huwan kabsat. Nasaysaya at no agtatarip nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw, tinaskan nga aramiden tayaw. Kantap no agbibinan tayaw. Wan kabsat. Nakita mong ti klase ti panagbiag dito'y bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta akinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot ta kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda nadagsan ang makagapo. Iso abinirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y, Rafael? Ado ti rigat ang malakamam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaigme day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasiguradok akabalak ti amin. Gapo takayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? At idug asalay sayon manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akong kabalan.
Kumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaigme. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinaskan a masursurom. Amin a klase ti self-defense. Wen kaigme. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan enton malam. Ituloy tayo itong malam kaigme. Nasakit ti bagbagi kayat ko pa'y ti aginana. O sige, aginana ka pa'y, Rafael. Tapno adaman ipigsam, into naging sayo ta, inton malam. Nay, inaladam mo't ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, huwan man kabsat punsaw. Bareng saan nga umalatiw dagiti agaala iti tarakan. Huwag nga agpaiso kabsat. Ay, nagrigat mo't ti kasasaad tayo. Huwan nga rod kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag. Di damang dangran. Huwag kabsat. Day tamat laang ti kunak. Iso akunak, nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mo't laang tigaway tayo kadakwada. No kumataado tayo, mabalin siguro. Kun narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, tawan mo't maitudo tayo. Huwag kabsat. Kung nagpatulong tayo mo't ide, hangam, nabaybayan laang. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdaw-dawat iti tulong. Apa yan, Rafael? Addarik na ang? Nasakit ti bagbagik manang. Sigurado aga po iti panagsanayo da ita iti panakirangat ading ko. Wen manang. Napigsang amin ti danog ni kaigme. Nga oray lumakayan. Wan ading ko. Ado ti kabailan ni kaigme nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di manang. Wan ading ko. Ngam, naanos ka di ni kaigme. Wan, ngam di na kayat ti makonkontra. Noan niya timbagana, nasken amatumpay. Ha? Wan ading ko. Isungagan anad ka. Wen manang. Ngam na siya klaamay sa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat dito eh. No talaga anak ikapangkan. Agyaman ak iti pamagbagayo manang. Ngam nakapangadeng akon. Kumapangak kada kayo. Alangarad adin ko. Kat sapay ko ma, tamaano samti amin dito eh. Apay ngay akas to'y matal na. Ha, apay kaday kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abunga dagiti mulak anatang. Huwan nga agpaiso. Awan mo't ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. Sigurado adagiti manan grupo ti tulisan tinang poros. Iso nga awan apulos tinagbate. Ay talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gungundawayan da tayaw na. Gaputaam muda nga awan gaway tayaw. Huwan nga rod kabsat. Kat anyang arudan nga ay. Agawid tayo kaden. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kabsat. Hintaman kita anti-fish pant ko. Ang mga nunang baniit dapayan kadagiti tilapia. Ay, uwan nga agpaiso kabsat. Umay kan, mapanda kitaan. Makapaladingit mo't day tapasamak tatang. Ay, uwan nga raw na nakaw.
No nga ta, agpatulong tayon iti kapulisan. Inaramid tayo matdaytan, idi pa'y laeng. Ngam, ada ka di napasamak, anak ko. Awan, Ha? kanarigat, anak ko. Saan basta-basta. Nang nangruna, tadi tay ammo, no asino tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat da kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatag tibiyag tayaw, ngam dagit titarakan tayaw. Ha? Wan anak ko, tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo. Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanyak. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akasta ka. Pampanunotak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan manang. Jak tinungpal ti karikan kwa nang agsingsing petak. Kan ingkarikan kwa nang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan kwa nang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iji lugar mi. Maawatan ka, ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikriknak. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan. Jak na pupuutan. Aging gaan na irwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka. Taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko! Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Katamangan numakadanon dito'y. Humaykan! Anya? Ala, rumwartaan, anak ko. Wan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kaslan nakadanon ijay ti uram. Ha? Wan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamangan niya ti mapasama ka ni nanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din no yan tinapasamakan ka. Ay na, awanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag kat nakapanaw kay jay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak nga iti kagawaak. Kan kasano amang rugi akmanan. San aday ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno addamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapantapay ijay balay. Barang saan ang nakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa iti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwin garod malasang ko. Parikot ko garod ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita? Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwin abalasang ko. Katagyaman ak unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awanan da iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Wana na. Da ita tinapatag. San abali? Taamin anapukaw kada tayo iti pan nakauram ti bantay. Kat masukatan tumatlaan.
Kastoy tibiyag ditoy, Rafael. Urag lemlemang tayo. At dalatamat panawin tayo nga agragsak. Wan ngagpeso, kaigme. Husto matkit di Tapno mapadasan tayo matiagragsak. Wen, Rafael. Nuadda maparte. Adda. Isong agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wan, kaigme. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog, iti kalding. Wan, kaigme. Anya ngay tirik nam itaaging ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manang. Pag nakman dagiti tao nga awanan asi. Agiaman ak unay, gapu iti panang pasang bayo kanya, kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko, kabsat. Awan anyaman na kabsat iska. Agkakalugaran tayo. Iswarong banglaang agtitinulong tayaw. Huwag matkit di Ay, nalagan tirik na kita. Gapu tada simang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma. Tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Huwag nga rod, dakkel aperwisyo kada tayo tinapasamak. Huwan kabsat. Katipagyamanan tayaw. Katsibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti pusok amang kitkita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko. Saan amaragsakan iti napasamak. Mainayon pa'y dagiti nauram at tarakan kan mula tayo. Ay, di tay amaw. No nauram, wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasamak. Anya? Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. Anya? Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkidaw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti makalawas a serye tayo itaan na paulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.